Кӕрӕдзийӕ дӕнцӕг хӕссын ӕмӕ фӕлтӕрддзинад не вгъау кӕнын. Рахизфарсы районы культурӕйы галуаны архайджытӕм Ӕрыдоны районы цӕрджытӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Кӕдӕй-уӕдӕй сӕм ныр сӕмбӕлдысты. Аивадон къордты зӕрдӕмӕ дӕр ацы концерт куыд нӕ фӕцыдаид. Чи цӕмӕ арӕхсы, уый фӕскулисты нӕ фӕуагъта, фӕлӕ сценӕйы адӕмы рӕгъмӕ рахаста. Сфӕлдыстадон коллективты Ӕрыдоны куыд суазӕг кодтой, уый базыдта нӕ кафаг уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ дӕр. Мы через 3 минуты уже выходим на сцену, очень сильно переживаем. Надеюсь, что концерт пройдет хорошо и мы станцуем на отлично. Чи уӕндонӕй, чи та тӕрсгӕйӕ, фӕлӕ ацы бонмӕ сӕхи бирӕ рӕсугъд къордтӕ бацӕттӕ кодтой. Фӕндыд сӕ Ӕрыдоны цӕрджыты зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кӕнын. Ӕрыдоны культурӕйы галуаны къахбавӕрӕн дӕр нӕ уыд. Кулисӕты фӕстӕ сӕдӕйӕ фылдӕр кафджытӕ ӕмӕ зарӕггӕнджытӕ уыдысты. Залы бынат ссарынмӕ та тагъд кодтой аивадуарзджытӕ. Кӕрӕдзимӕ кӕй цӕуӕм, уымӕй хуыздӕр нӕй. Алкӕм дӕр ис йӕхи фӕзилӕнтӕ мӕ йӕхи къаццӕфтӕ мӕ уыдон нӕ кӕстӕртӕн цӕмӕй равдисӕм мӕ цӕмӕй ӕнгомдӕр уой. Ардӕм куы рбацӕуджы ӕрдонмӕ ӕрцыдысты, зӕй хъуыды кӕнын уыцы сывӕллоны кӕрӕдзимӕ нӕ кӕсынц. Ӕз хъуыды кӕнын сывӕллоны ӕрдон нӕм кафыди. Куыд фӕзӕгъынц, алы хъӕу йӕхи культурӕйы ӕвдисы, афтӕ у аивады дӕр. Комӕй коммӕ, хъӕуӕй хъӕумӕ алы ран ис йӕхи хицӕндзинӕдтӕ. Алы хъӕуы ис йӕхи артисттӕ. Иумӕ репетицитӕм куы рбамбырд вӕййынц, уӕд бар-ӕнӕбары цӕуы хъомыладон куыст дӕр. Уый та хорз у, рӕзгӕ фӕлтӕр ахуыр кӕнынц кӕрӕдзийӕн аргъ кӕнын ӕмӕ кӕрӕдзиимӕ хӕларӕй цӕрын. Уӕхӕдӕг уынут, цас ӕрбадзысты, уый сӕдӕ адӕймаги уӕлӕмӕ. Ӕмӕ амоны уый, ӕмӕ уыцы галуаны ис бирӕ къордтӕ. Ӕмӕ дзы хӕдахуыр артисттӕ ӕвзӕры. Чи дзы кафыныл ахуыр кӕны, чи дзы зарыныл ахуыр кӕны, чи дзы мӕнӕ театралон постановкӕтыл кӕны, чи бальный танцтӕ. Кӕрӕдзийӕн сӕ культурӕ куы вдисой, уӕд сын уый уыцы мидис уыдзӕн мӕ миниуӕг ӕмӕ кӕрӕдзи фылдӕр зондзысты, кӕрӕдзийӕн хуыз фылдӕр кӕндзысты, сценӕтӕ уӕд хӕрысты, цӕй уа равдыстытӕ, цӕй уа концерттӕ. Зӕрдӕйы хъӕлдзӕг ахаст ӕмӕ мидбылхудт. Культурӕйы министрады хъӕппӕрисӕй ахӕм фембӕлдтытӕ хъуамӕ фӕарӕхдӕр уой. Кафӕджы курдиатӕн аргъ куы кӕнай, уӕд сӕ зӕрдӕты бацӕуы ӕгӕрон тых ӕмӕ ӕнцойдзинад. Базыртӕ сын баззайы ӕмӕ се сфӕлдыстад парахатӕй лӕвар кӕнынц адӕмӕн. Артисттӕ ӕмӕ хъӕуты цӕрджытӕ сӕ зӕрдӕ дарынц, ахӕм фембӕлдтытӕ арӕхдӕр кӕй уыдзысты, ууыл. Беслӕн дӕр концерты куы фӕдӕттӕм, уӕд нын тынг алчидӕр фемдзӕгъд кӕны ӕмӕ нӕ тынг уарзынц уым дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ Ӕрыдоны уарзтам сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцӕудзыстӕм. Уый мӕ зӕрдӕ тынг дары. Ацы изӕр хъуыстысты уарзон фыййауы зарӕг, доны кӕсаг ӕмӕ хъазахъхъаг зарджытӕ. Ӕрмӕст уыдонӕй нӕ бахъӕлдзӕг кодтой ӕрбацӕуджыты зӕрдӕтӕ. Самбо, испайнаг ӕмӕ латинаг кӕфтытӕ чи кодта, уыдоныл сӕмбӕлдысты тыхджын къухӕмдзӕгъдимӕ. Уӕвгӕ, аивадӕн Цӕгат Ирыстоны кӕддӕриддӕр стыр аргъ кодтой. Артисттӕ та сӕ зӕрдӕ дарынц, ахӕм концерттӕм кӕсгӕйӕ кӕстӕртӕ дӕр сфӕлдыстады фӕндагыл кӕй ӕрлӕудзысты ӕмӕ республикӕйы культурӕмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй бахӕсдзысты, ууыл. Стӕй хӕстӕгдӕр фидӕны ног стъалытӕ кӕй суыдзысты ӕмӕ нӕм сӕ нӕмттӕ кӕй айхъуысдзысты, ууыл. Республикӕйы ӕвзонг аивадуарзджыты къордтӕ кӕрӕдзийӕн сӕ фӕлтӕрддзинад нӕ хӕлӕг кӕнынц. Ӕрыдоны ацы хатт суазӕг кодтой Рахизфарсы районы хуыздӕр къордты. Уый хорз хъомыс у хӕлардзинады ахастытӕн хорз бындур саразынӕн. Пелиты Сабинӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.